Minu nimi on Allar Veelmaa ja tänases videotunnis tuleb meil juttu siinusteoreemist. Tunnis on ilmselt teile ka tõestatud, et kehtib siis selline seos kolmnurga külgede nurkade vahel, et kui külje pikkus jagada selle külje vastas oleva nurga siinusega, siis saame kõigil kolmel juhul täpselt sama tulemuse. Nii et kolmnurga küljed on võrdelised vastas nurkade siinustega. Ja sellest võrdlustahelast me saame tekitada omakorda siis kolm võrdlust. Need on siis punase värviga meil siin kirja pandud. Et sõltuvalt siis sellest, mis ülesandes on antud, me kasutame siis ühte või mitut seost. Ja loomulikult kasutame ka seda siis, et sisenurkade summa on 180 kraadi ja pikema külje vastas on suurem nurk. Nüüd võtamegi ühe huvitav ülesande, kus on antud kaks külge ja üks nurk ja näete, see nurk on lühema külje vastas. Vaat sellisel juhul võib tekida meil midagi päris põnevat. Näete, siinusteoreemi järgi kirjutasime esimese võrdus, avaldame siinus beta. Siinus beta on siis b korda siinus alfa jagatud a-ga. Ja kui me nüüd siinus beta välja arvutame, te võite selle taskuarvutiga siin kaasa teha, siis saame selle siinus beta kätte. Aga teema tekib nüüd sellega, et vaadake sellele siinusele vastav kaks erinevat nurka. Üks on terav nurk ja teine on nürinurk. Ja loomulikult me saame ka kaks kammat, nii et näete, meil tekib üldjoontes siis selline lugu, et nende algandmetega on määratud kaks kolmnurka, nii et see kolmnurk ei ole üldse siis üheselt määratud. Nii et sellepärast siinusteoreemi kasutamisel peab olema hästi ettevaatlik. Nüüd näete, nüüd on ülesanne just kui sarnane, aga nüüd on antud siis pikema külje vastas nurk ja nüüd enam seda lugu ei teki, et saaks tekida kaks kolmnurka. Ja vaatame ära, et näete, kõigepealt siinusteoreemi on nüüd kirja pandud. Kirjutame siis selle võrduse, mida meil tarvis on, avaldame siinus beta. Ja kui meil siinus beta on käes, siis on beta käes. Me pidimegi leidma beta ja gamma ja kuna meil alfa ja beta on olemas, siis gamma me saame peast arvutada. 70 ja 50, 120 kraadi, järelikult puudu on 60 kraadi, nii et näete beta 50 kraadi, gamma 60 kraadi. Nüüd järgmine ülesanne on antud üks külg ja kaks nurka. Aga see ülesanne meie jaoks päris mõnus selles mõttes, et vaadake, kui on kaks nurka olemas, siis tegelikult on ju kolmas nurk kohe leitav, kuna nurkade summa on 180 kraadi. Ja nüüd näete, on siis kirja pandud siinusteoreem ja oleme ka kirjutanud siis need vastavad suurused juba siia valemitesse sisse siis. Nüüd kui me avaldame siit B ja B ja välja arvutame, saame B väärtuseks 20,2. Te võite nüüd pideva vahepeal seisma panna ja kõik need arvutused ise läbi teha, et vaadata, et kas ma olen eksinud või on kõik õige. Kui B on leitud, siis loomulikult saame C leida. Nii et C leidmiseks me võime kasutada siis kas esimest murdu või teist murdu. See on juba nüüd maitse asi, nii et siin võite teha nii või teisit, aga see tulemus peab tulema 23 teil. Ja pindala arvutamiseks me kasutame siis valemit kahe külje ja külgede vahel oleva nurga abil. Nii et AB siinus gamma jagatud kahega ja pindala on 149,2 pindala ühikut. Nüüd näete väga sarnane ülesanne jällegi siin nende varasematega. Leiame beta, gamma ja C, nii et ma nüüd ei kommenteeri, palun vaadake, mis siin tehakse. Nii palju vast ehk lisan, et selle ülesande lahendamisel loomulikult ja ka teiste sarnaste ülesande lahendamisel peame arvestama, et me siin aegajalt siis ümardame, nii et need nurgad, kui meil algandmetes on täisarvuga antud ehk kahe tüve numbriga, siis me lõpuks võime ühe varunumbriga jätta, aga
siin on antud siis kaal kahe tüve numbriga. Ja kuna ei ole antud ühikuid, näete, siis need A, B ja C tulevad kõik siis ilma ühikuteta, ehk siis peame juurde lisama, et tegemist on siis pikkusühikutega. Ja viimaseks on meil selline huvitav näide, näete, meil on kaks külge antud ja on antud ka üks nurk, aga mida enne sai mainitud on see, et alati siis pikema külje vastas on suurem nurk ja vaadake, nüüd on siis nagu selline raske olukord, et mis siis saab, et viis on pikem külg, tema vastas on beta ja näete, kui me arvutame, me saame siinuse väärtuse suurema kui ühe, aga see on võimatu. Nii et sellist kolmnurka tegelikult reaalselt pole siis olemas, andmed on vastuolulised. Ja sellega on meie videotund lõppenud.